Bonjour, chers abonnés. Bienvenue sur la chaîne HOS, Histoire d'horreur en scooter. La nuit tombe sur Saint-Rémy-des-Bois, une petite ville isolée du nord, perdue entre les sapins et les marais gelés. Le vent souffle, glacial, faisant gémir les branches. Sur la route du lac Morin, deux scooters font le brouillard. Émilie Roy, casque vert fluo, manteau noir et gants chauffants, et Laura Simard, AVCO volant du 50 CCMBK. Émilie regarde l'énergie qui est affichée sur son écran. 87%. Elle aime rouler seule, la nuit. C'est sa liberté. Mais ce soir, quelque chose dans l'air semble différent. L'atmosphère est lourde, presque étouffante. Les arbres s'écartent, formant un tunnel d'ombre autour d'elle. La route est interdite depuis des années, depuis qu'un chasseur y a disparu sans laisser de traces. On raconte qu'une créature affamée rôde dans cette forêt, le Wendigo. Une légende que les habitants répètent à voix basse, les soirs d'hiver. Émilie rit nerveusement derrière sa visière. Tamélie, t'as entendu ça? Émilie, c'est juste le vent. Mais ce n'est pas le vent. C'est quelque chose d'autre, un hurlement inhumain, déchire la nuit. Le cri surgit de la forêt, profond, déformé, presque. Les scooters s'arrêtent net, les phares illuminent les troncs. Et entre les arbres, quelque chose bouge. Une silhouette sombre, trop grande et trop rapide pour être attribuée à un être humain. Était là, entre les arbres, une silhouette. Une créature osseuse, au crâne de cerf, aux bois tordus, les yeux rougeoyants d'une faim ancienne. Tamélie est affolée. Tamélie, oh mon Dieu, putain, c'est quoi ce truc? Émilie tremble et est paniquée. Émilie, démarre. Les deux scooters s'élancent dans un sifflement. Le vent hurle autour d'elle. Mais derrière, quelque chose court. Quelque chose de rapide, de gigantesque. Le Wendigo les poursuit à travers la route sinueuse, brisant les branches sur son passage. Ses pas résonnent comme des coups de marteau dans la terre. Tamélie est paniquée. Tamélie, il est juste derrière. Plus vite, Émilie, plus vite. Émilie enclenche le mode sport, son scooter électrique gronde. Les arbres défilent, mais soudain, un hurlement. Le scooter de Tamélie s'écarte brutalement de la route. Elle dérape, percute un tronc et disparaît dans les ténèbres de la forêt dans un craquement osseux bruyamment et sinistre. Émilie, Tamélie, silence, plus des voix, juste le moteur, le vent, et le craquement lent des branches. Émilie freine, descend de son scooter. Ses mains tremblent, elle avance dans la pénombre, appelant son amie. Émilie, tremblante. Tamélie, tu m'entends? Entre les arbres, elle aperçoit la roue du MBK, encore en mouvement. Le casque de Tamélie gît au sol, fendu et couvert de sang. Et juste à côté, des traces profondes, des empreintes de sabots. Le sol est couvert de sang. Mais de Tamélie, plus aucune trace. Ce soir, dans les bois de Saint-Rémy, la forêt vient de réclamer sa première proie. Émilie déboule à travers les arbres, haletante, le visage ruisselant de larmes et de sueur glacée. Le souffle du Wendigo se rapproche, rauque, humide, animal. Un craquement derrière elle, il court. Non, gémit-elle, la gorge nouée. Émilie regarde l'écran de son scooter, 87% de batterie. Elle tourne la poignée et détale. Les roues cloutées crissent sur la neige, le scooter bondit en avant. Mais alors qu'elle s'engage sur la route, un bruit sec la fait sursauter. Quelque chose vient de tomber sur le chemin. Un corps, celui d'Amélie. Ou plutôt, ce qu'il en reste. Son amie Gila, coupée en deux, au niveau du bassin. La nuque est tordue si brutalement, que la tête reste retournée, lui faisant face. Le sang, noir sous la lune, coule de ses yeux arrachés et de sa bouche, et fume sur la neige gelée. Émilie hurle d'horreur. Un cri déchirant. Le Wendigo se dresse derrière le cadavre, sa silhouette immense découpée par les phares. Ses yeux jaunes brillent d'une faim sans fin. Ses crocs, couverts de chair, luisent d'un éclat humide. Émilie tourne la poignée à fond. Le scooter rugit dans un sifflement électrique. Elle fonce, les larmes brouillant sa vue, tandis que la créature s'élance à sa poursuite, ses pas résonnant dans la nuit comme des coups de tonnerre. Le vent hurle, les sapins se plient sous sa course. Elle ne pense plus, elle fuit, mais, dans son rétroviseur, le Wendigo court toujours, ses membres disloqués fouettant l'air, ses cris gutturaux déchirant la nuit. Le scooter file à toute allure sur la route enneigée, les pneus crissent, projetant des éclats de glace derrière eux. Émilie serre le guidon à s'en faire blanchir les phalanges. Son cœur bat à toute vitesse. Elle regarde l'écran de son scooter, 74% de batterie, vitesse maximale atteinte. Derrière elle, le hurlement du Wendigo déchire la nuit comme un écho funeste. La créature court sur quatre pattes, ses membres disloqués frappant le sol comme des marteaux. Chaque pas fait vibrer le bitume. Des arbres s'effondrent sous son passage.
Émilie n'ose pas regarder en arrière. Le lac Morin apparaît enfin, immense et figé sous la lune. Elle fonce droit dessus, le scooter bondissant sur la glace craquante. La glace gémit, se fissure en traînées bleutées sous les roues. Mais elle continue. Derrière elle, le Wendigo bondit. Il atterrit sur la surface gelée dans un fracas monstrueux. Des fissures explosent dans toutes les directions. Soudain, un grondement. La glace cède. Le Wendigo tombe dans les eaux noires, hurlant de rage et tentant désespérément de s'accrocher à la glace. Émilie freine et se retourne, haletante. Le silence retombe. Les vagues se referment, effaçant la créature. Elle pousse, un rire nerveux, presque fou. Mais ce rire meurt aussitôt. Sous la glace, une lueur jaune réapparaît. 2, puis 4 yeux. Des bulles remontent à la surface, puis un rugissement secoue le lac entier. La glace éclate. Un geyser d'eau glacée jaillit. Le Wendigo surgit à nouveau, gigantesque, déformé, et hurlant à la lune. Sa taille dépasse désormais les arbres, 5,80 m de haut. Ses os sont recouverts d'une chair noire et fumante en décomposition. Ses yeux, désormais bleu fluo, brûlent d'une lumière infernale de rage et de soif-sang. Le Wendigo suprême. Émilie hurle et tourne la poignée à fond. Le scooter glisse sur la glace à une vitesse folle, mais le monstre la suit, brisant la surface du lac à chaque pas. Chaque impact soulève une onde de choc. Puis, soudain, la brume s'épaissit intensément. Quelque chose change. La lumière vacille, le son se tord, puis la voix de Tamélie se fait entendre. Émilie, elle est douce, tremblante. Devant le scooter, la silhouette de son amie apparaît, debout sur la glace, entière, souriante. Ses cheveux dansent dans le vent de manière spectrale, et son regard est tendre. Reviens, Émilie, tu m'as laissée seule. Les mains d'Émilie tremblent, ses yeux s'écarquillent, mais son instinct lui hurle que ce n'est pas réel. Non, tu n'es pas elle, souffle-t-elle. La vision de Tamélie se déforme. Ses yeux deviennent noirs. Sa bouche s'ouvre bien trop grande, laissant voir des dents de bête. L'illusion explose, dans un cri aigu. Le Wendigo surgit de la brume, rugissant, plus proche que jamais. Émilie pousse un hurlement, tourne brusquement, évite de justesse la griffe du monstre qui lacère la glace à quelques centimètres du scooter. Le vent, la neige, la peur, tout se confond. Et la chasse reprend. Plus rapide, plus sanglante. Le Wendigo suprême ne lâchera plus sa proie. Le vent siffle dans les oreilles d'Émilie. Son scooter tremble sous l'effort, les pneus crissent sur la glace fissurée. Derrière elle, le Wendigo suprême hurle, son cri monstrueux fait éclater les vitres des cabanes de pêcheurs au loin. Le tableau de bord clignote, batterie 42%, mode sport activé. Le vent siffle dans les oreilles d'Émilie. Son scooter tremble sous l'effort, les pneus crissent sur la glace fissurée. Derrière elle, le Wendigo suprême hurle, son cri monstrueux fait éclater les vitres des cabanes de pêcheurs au loin. Le tableau de bord clignote, batterie 42%, mode sport activé. Le moteur gronde, la lumière verte pulse dans la brume. Allez, allez, crie Émilie en serrant les dents. Elle tourne la poignée à fond. Le scooter bondit, glissant à une vitesse folle sur le lac gelé. La vitesse monte, 120 km/h, 138, 152. Le vent lui fouette le visage. Ses larmes gèlent sur ses joues. Le monde devient un tunnel de lumière et de glace. Derrière elle, la créature hurle de rage. Ses pas fracassent la surface, créant des vagues de glace et d'eau. Elle tend une main gigantesque, frôle presque le pare-choc arrière. Émilie pousse un cri d'effort, se penche, évite un bloc de glace qui jaillit sous ses roues. La vitesse continue de grimper. 162 km/h. Le scooter file droit vers la rive enneigée. Émilie s'y engouffre, bondissant sur la route forestière dans un nuage de poudre blanche. Le Wendigo, trop grand, trop lourd, tente de la suivre, mais la glace cède sous ses pas. Un rugissement monstrueux résonne, puis un craquement titanesque. La bête retombe dans le lac, emportée par les eaux noires. Émilie franchit les derniers sapins et débouche sur la grande route, haletante, les mains crispées sur le guidon. Elle s'arrête enfin, essoufflée, les yeux écarquillés. Le silence revient. La forêt derrière elle semble paisible, figée. Elle descend du scooter, tremblante, ses jambes ne la portent plus. Elle s'effondre dans la neige, éclate en sanglots. Sans son scooter, elle serait morte depuis longtemps. Le vent se calme, les étoiles brillent à travers la brume. Mais, au loin, sur le lac Morin, une ombre se dresse lentement. 2 yeux jaunes s'ouvrent à nouveau dans la nuit. Le Wendigo suprême n'a pas dit son dernier mot, la lumière verte pulse dans la brume. Allez, allez, crie Émilie en serrant les dents. Elle tourne la poignée à fond. Le scooter bondit, glissant à une vitesse folle sur le lac gelé. La vitesse monte, 120 km/h, 138, 152, le vent lui fouette le visage. Ses larmes gèlent sur ses joues.
Le monde devient un tunnel de lumière et de glace. Derrière elle, la créature hurle de rage. Ses pas fracassent la surface, créant des vagues de glace et d'eau. Elle tend une main gigantesque, frôle presque le pare-choc arrière. Emily pousse un cri d'effort, se penche, évite un bloc de glace qui jaillit sous ses roues. La vitesse continue de grimper. 162 km/h. Le scooter file droit vers la rive enneigée. Emily s'y engouffre, bondissant sur la route forestière dans un nuage de poudre blanche. Le Wendigo, trop grand, trop lourd, tente de la suivre mais la glace cède sous ses pas. Un rugissement monstrueux résonne, puis un craquement titanesque. La bête retombe dans le lac, emportée par les eaux noires. Emily franchit les derniers sapins et débouche sur la grande route, haletante, les mains crispées sur le guidon. Elle s'arrête enfin, essoufflée, les yeux écarquillés. Le silence revient. La forêt derrière elle semble paisible, figée. Elle descend du scooter, tremblante, ses jambes ne la portent plus. Elle s'effondre dans la neige, éclate en sanglots. Sans son scooter, elle serait morte depuis longtemps. Le vent se calme, les étoiles brillent à travers la brume. Mais, au loin, sur le lac Morin, une ombre se dresse lentement. Deux yeux bleus s'ouvrent à nouveau dans la nuit. Le Wendigo suprême n'a pas dit son dernier mot. Emily roule depuis qu'elle a réussi à échapper au Wendigo. Cela fait plusieurs kilomètres qu'elle avale la route, le visage blême, les mains glacées. La route sinueuse de Saint-Rémy-des-Bois est vide, engloutie par la nuit. Le moteur du scooter faiblit, 9% de batterie. Elle atteint enfin la lisière du village. Les lampadaires diffusent une lumière jaune et tremblante, comme si même eux avaient peur d'éclairer la route d'où elle vient. Emily s'arrête devant la vieille station-service abandonnée. Elle descend, chancelle, ses jambes cèdent sous la fatigue. Ses yeux sont rouges, sa respiration saccadée. Elle s'assoit contre le mur décrépit, serre son casque contre elle. Le silence est total, le vent s'est tu, même les chouettes ne chantent plus. Tamélie, souffletait-elle, la voix brisée. Des larmes coulent, lentes, silencieuses. Elle se fige presque aussitôt sur sa peau glacée. Elle ferme les yeux, son cœur bat si fort qu'elle croit qu'il va éclater. Le silence retombe sur Saint-Rémy-des-Bois. Le vent recommence à souffler doucement, faisant gémir les branches. Là-bas, au loin, sur la route du lac Morin, la neige efface peu à peu les traces de pneus, et les éclats de sang. Le lac est redevenu calme. Gelé, figé sous la lune. Depuis cette nuit-là, ceux qui osent encore s'aventurer dans la forêt jurent entendre, certaines soirs d'hiver, un son étrange venu du néant, le bourdonnement lointain d'un scooter 50 cm3, fendant la brume à toute allure. Et, mêlée au vent, une voix de jeune fille. Emily, attends-moi. Une voix douce, reconnaissable entre toutes, celle de Tamélie. Depuis cette nuit-là, légende raconte que le Wendigo suprême rôde encore autour du lac Morin. Et que ses proies ne meurent jamais vraiment, elles roulent, encore et encore, dans le brouillard, sous le son d'un moteur 50 cm3 fantôme, prisonnière d'une chasse éternelle.